Inā te rerenga kōrero i roto i te tū-ā-tau a ngā tauā e kī ana, ka maumahara tonu tātou ki a rātou. Nā konā anō hoki i whakapā atu ai a Rapaera Tāwhai ki tētahi o ngā kaiwhatumanawa o Tūkānguha nō roto mai i te rohe o Te Waiariki me tētahi o ngā mokopuna kātahi tonu nei ka whai i ngā āhuatanga o tēnei rā whakahirahira ki te whakahiato i ō rāua whakaaro. Ka whawhai tonu mātou, tae noa ki te mutunga, ko te hokowhitu a Tū, aue! Ake ake kia tae. E ai ki nā kōrero, kia maumahara tonu tātou ki ērā i whakawhiti i Te Moananui-a-Kiwa mō te oranga tonutana o Aotearoa. Engari kei te makaro katoa te māhuna o Arthur Midwood, tētahi o nā hōia o te 28. I can't remember much these days. I used to have a few stories and that, but uh, I, I, I'm terrible now, I'm losing it faster. Engari kei a ia tonu ētahi kōrero e maumahara tonu nei mō te pakana tuarua o te ao. I was shot through the chest and uh, I lost a bit of blood that night. Next day they lifted me off the ground and, was in, they managed to get me to a cave in the, there with a few other wounded. Ko nā uauatana hoki e mau tonu ana ki nā mahara. Bloody Egypt and Crete, oh, right, one meal a day if, if you're lucky. And uh, no transport. Under very difficult conditions. It comes into my mind now and again, and every now and again you think about it. Mm, mm, Ahakoa tērā i hoki ora mai a Arthur, ā, i a ia nei he 93 tau te pakeke. Determination that we, you know, didn't, weren't going to give in, that's all. Just determination. Mō Hana Mātene, koinei te tau tuatahi ka whakanuia ia i tēnei rā. Ahakoa tōna koroua a Tā Te Ahikaiata Tūrei, tētahi i haere atu ki te pakanga tuarua o te ao. Kāre taku koroua i te tino, kāre i te tino kōrero i, i, i wāna mahi i reira, ā, i te mea i pā te mamae, te pōuri ki a ia. I te tau 2003 ka mate te koroua o Hana, engari e maumahara tonu ia ki tētahi kōrero a tōna koroua ki a ia e pā ana ki te wā i a ia i te pakana. I Te wehena o nā hōia ki te, ki te whawhai, i te wiriwiri katoa nā tāne, nā tama, ā, i te kite taku koroua kai te wiriwiri wāna, wāna hoa kai te mataku rātou, nā, ko tāna mahi, i tīmata ia ki te waiata. Quando mia bella quest amore, quest amore, quest Amore. Ā, kia tau rātou, kia whakareri ai te ngākau, te wairua, ā, ki te mahi i te mahi. Ināianei hei tā Hana kua tae te wā kia whakanuia, kia maumahara ia ki nā tama toa pēnei ki a Tā Te Ahikaiata Turei. Ka haere tā mātou whānau ki te rewarewa, ā, ka hoki ki te kāinga, ā, ki te whakanui i te kaupapa nei. And we'll march, march, march to the enemy, And we'll fight right to the end, For God, for King and for country, Aue! Ake, ake, kia Kei noho tātou ka wareware mō rātou pēnei ki a Arthur Mirwood mā. Koinei tā Hana e āwanawana nui nei, nō reira e whakanuia nei tēnei rā whakahirahira. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.